ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi pē pea toe fakafetaʻi homau laumālie, faingamālie ʻo e moʻui, mau toe fanongoa ai hoʻo folofola, ko e mōmeniti koula ia ʻoku totonu ke mau fakafetaʻi ai haʻa Kalisitiane, he mau kei maʻu e moʻui ko e ʻuhinga pē ke mau fanongoa hoʻo folofola. Talanoa ki ai ʻa e tohi ʻa ʻĒmosi, ʻa e palōfita, ʻi ai ʻa e kuonga ʻe fakahongeʻi kimautolu mei he fanongo ki he folofola. ʻI ai e ngaahi kuonga ʻe fakafaingataʻaʻia ai, ʻe fakafeʻātungia, pea naʻa kuo ʻosi hoko pē ia he senituli 21 ni, mo homau kuonga ni, ʻa hono fakafaingataʻaʻia kimautolu ke fanongo ki he folofola ʻo e moʻui ʻa e ʻAfiona. Ka ʻi he taimi ʻoku mau maʻu faingamālie ke fanongoa e folofola, mau ʻilo fakapapauʻi ʻa e taimi kotoa pē, mei he hopo e laʻā ki heʻene tō, mei he ʻaho ki he ʻaho, ke mau lotu pea mo lau hoʻo folofola, mau ʻilo ai ho finangalo, pea fai e finangalo ʻo e ʻAfiona, ka mau maʻu ai e moʻui taʻengata. Tāpuekina e polokalama ʻo e ʻaho ko eni, ʻa hono folofola, teuteu homau laumālie ke hangē ko e kelekele hono fā, ke tō pea tupu pea fua, ʻo fongi ai ʻemau moʻui, ʻoku ʻikai ko e fanongo pē pe ʻilo pē ki he Tohi Tapu, ka kuo pau ke mau fai ki ai, ʻo hangē ko hoʻo folofola Sīsū, pea te mau maʻu e moʻui taʻengata. Tāpuekina kinautolu kotoa pē mei ʻapi na, siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, kau faifekau, kau sētuata, siʻi kau toka vaivai, kinautolu fanongo mai pea mei pilīsone na, mei falemahaki, siʻa kau uitou, tāpuekina kimautolu fakataha pea mo e folofola ʻo e ʻaho ni, huafa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou tui ko ʻetau lea fungani pē ia ʻi he ʻaho kotoa pē, talitali ʻa kitautolu ʻetau polokalama, pea ʻoku ou kei kole pē, ke hūfanga ai pē he ngaahi fakatapu kotoa pē. Toutou ʻafaki atu mei heʻetau polokalama ʻo e Tohi Tapu ʻa e YouTube channel, Fakaʻevangeliō, Ako Malanga ʻo e Tohi Tapu ʻa Tao pea mo koe Sīsū. Talitali kimoutolu, kimoutolu kau foʻou mai, ʻa kimoutolu tau faʻa kau fakataha pē ako Tohi Tapu ni, ʻa kimoutolu mou kau foʻou, kapau ke maʻu ke ke muimui mai, subscribe mai ki he YouTube channel ʻa Tao pea mo koe Sīsū, keep up to date koe ki he ngaahi ako Tohi Tapu, mo e ngaahi ako malanga ʻi he ngaahi uike kotoa pē, ʻoku ou tui ko e tāpuaki fakakoloa ia maʻa ʻetau moʻui, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fai mei taimi ke tau aʻusia ʻa ʻitāniti kotoa pē. Talitali fiefia siʻi kau Uēsiliana kotoa pē, siʻi ngaahi fofonga kotoa pē, mou meʻa mou fanongoa mai ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni. Tuku tauange, tau ʻamanaki mo ʻetau tui ia, tuku ki he folofola ke ne hanga ʻo ngaohi, pea tuku ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo fongi kitautolu. Talamai he folofola pea tau ʻilo ko e kuonga ko eni ʻetau fononga ni he kuonga fakaʻosi. Talu e hāʻele hake ʻa Sīsū hili ʻene pekia mo e toetuʻu, naʻe kuonga fakaʻosi ia. Toe palōfisai, ʻe palōfisai ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ke fakamaau ʻa e māmani ko eni. Pea ko ia eni ʻoku tau tuʻunuku ki ai. Ko ia eni ʻoku tau ʻamanaki ki ai. ʻIkai ke ngata ai, ko ia eni ʻoku tau teuteu ki ai he ʻaho mo talanoa ki ai ʻa e punake. Teuteu laumālie, naʻa kuo vave ʻa e ifi e talupite. Maranata, kuo hoko mai ʻa e hau. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ʻetau fanga ako Tohi Tapu, tāpuaki ʻa Tao pea mo koe Sīsū, e ngaahi platform, e social media ʻa Tao pea mo koe Sīsū, ko hono fakaʻaiʻai ʻa e toʻu tangata mo e toʻu fefine, talavou pea mo e finemui, ʻa koe ʻoku ke meʻa mai, mahuʻinga ʻetau fononga pea mo e folofola. Hangē ko e lotu ʻoku tau kamata ʻaki, ʻoku ʻikai ko e ʻilo pē ki ai. ʻOku ʻikai ko e ʻilo loloto pē mo e ako, tau ō ako fakateolosia, tau ʻilo mo mālie hono, ko e ʻilo ki ai, hangē ko e talanoa ʻa Sīsū fekauʻaki pea mo e tufunga lao, he fehuʻi naʻa ne fai. Foʻi conversation ko e talaange ʻe Sīsū, ʻalu ʻo fai ia. Totonu hoʻo tali, totonu hoʻo ʻilo e folofola, moʻoni ʻaupito. Meʻa kotoa pē, fakatau ki he folofola, moʻoni kotoa ia. Ka ke fai ki ai. Fai ki ai, pea te ke maʻu ai e moʻui taʻengata. Ko e foʻi equation, pe ko e formula ia ʻo ʻetau fononga ʻoku tau fai. Tau ʻilo, tau lau folofola, tau ako Tohi Tapu, ʻikai ke ngata ai, tau fai ki ai. Fai ki hono finangalo. Tuku e folofola ke ne tuʻutuʻunia kitautolu. Tuku e folofola ke ne fakamaama, ke ne tataki, ke ne huluhulu hotau vaʻa ʻi hala. Pea tau fai ki ai. Ko e ʻuhinga ka tau maʻu e moʻui taʻengata. Folofola ʻamanaki ke tau tui, talanoa ki he ʻaho ni, folofola nounou pē, ka ʻoku ou tui, koloa lahi ʻaupito mei he Kosipeli, hono hiki tohi ʻEvangeliō ko Luke, pea ko e vahe 10, veesi 38 ki he veesi 42. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu pē au ʻo taitolo ki heʻetau ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni, ko e talanoa eni ʻo Maʻata pea mo Mele. ʻIkai ke ngata ai, ko e mahuʻinga ʻo e Tohi Tapu. Mahuʻinga e folofola ʻa e ʻOtua. Mahuʻinga e Tohi Tapu. ʻOku ou tui lahi hono ngaahi maau, kau hanga he kiʻi veesi, kiʻi veesi ko eni, ʻa e talanoa naʻe fai ʻe Sīsū heʻene afe atu ʻi Pētani. ʻia Māʻata pea mo Mele, hiki tohi ʻa Luke, ne hanga ʻo fakamahuʻinga mai kia kitautolu ʻa e mahuʻinga e Tohi Tapu. Meia Sēnesi he Tohi Tapu kia Fakahā, ʻoku nau talanoa kotoa pē nautolu ki he mahuʻinga e Tohi Tapu. Ka ʻi heʻetau fanongo ange ki he kiʻi conversations ko eni naʻe fai ʻe Māʻata pea mo Mele pea mo Sīsū, he afe atu ʻa Sīsū ki Pētani, ke ne hanga ʻo holoʻi kia kitautolu ʻa e taha ʻo e ngaahi mahuʻinga, uniqueness, mahuʻinga fungani ʻo ʻetau fanongo ki he folofola, ʻo e lau Tohi Tapu, ʻo e nofo ki he Tohi Tapu, ʻo fai ki he moʻoni ʻa e Tohi Tapu, ʻo ʻikai ko e tukufakaholo ʻa e tangata. ʻOku ʻikai ko e poto ʻa e tangata, pe ko e tukufakaholo fakasiasi, pe ko e tukufakaholo fakafāmili, pe ko ʻetau culture, tala fakafonua fakatonga. Mahuʻinga meʻa lelei kotoa pē ia. Kae hiliō pea fungani hake ʻa e Tohi Tapu ʻi ha toe meʻa. Kae kehe, ko Luke vahe 10 ʻetau fanongo, ʻe talu eni ʻetau fononga mai heʻetau ngaahi ako Tohi Tapu, fononga mai he ngaahi vahe 10, he ngaahi veesi kimuʻa, veesi ʻuluaki, naʻa tau talanoa ai ki he mahuʻinga ko eni ʻalu e toko 70 ko eni ko e ō fakamelomelo hono malangaʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he ngaahi tukuʻapi, pea nau foki mai talanoa, naʻa mālie mo ʻenau fiefia, pea talaange ʻe Sīsū, ʻikai, moʻoni pē ia, fakaʻofoʻofa, pea fakafiefia. Mālō hoʻomou ō fai e malanga, mou ō fakamoʻui mahaki mo e kapusi tēvolo, ka ke mou fungani, ko e meʻa fakafiefia taha, ke mou fakapapauʻi ʻoku tohi ai homou hingoa he tohi ʻo e moʻui. Meʻa ʻoku totonu ke fakapapauʻi taha. ʻE hoko mai leva, hoko pē ai he vahe 10 pē, ngaahi veesi ki ʻolunga, ʻalu atu e tufunga lao, naʻa talanoa mo Sīsū, ʻo fai ai e talanoa fakatātā Samalitani lelei. ʻI he fakakaukau ʻo e kumi pe ko hai ʻa e kaungāʻapi. Pea mo e fehuʻi mo e fie fakatonuhia e tufunga lao, kae feinga ʻa Sīsū ke tala atu, totonu hoʻo tali, hoʻo ʻilo ki he folofola. ʻE fehuʻi atu ʻa Sīsū, ka ko e hā e lau ʻa e lao, ʻa e meʻa te ke maʻu ai e moʻui, ko e hangē ko e fehuʻi ʻa e tufunga lao. Talaange tufunga lao, quote mai foki ʻa Luke, Levitiko, ka ma Nōmipa, talanoa e Fuakava Motuʻa, ʻio te ke ʻofa ki he ʻOtua, kotoa ʻatamai, sino, ʻatamai, laumālie, fakataha ʻofa ki ho kaungāʻapi. Talaange ʻe Sīsū, totonu ia, ʻalu ʻo fai ia. Ka te toe fai ai e ngaahi fehuʻi, ka ko e meʻa ʻoku mālie au ia ai, mahino talaange ʻe Sīsū, mahuʻinga e ʻilo ki he Tohi Tapu, mahuʻinga hoʻo ʻilo e folofola, totonu hoʻo ʻilo e Tohi Tapu, fai ki ai, pea te ke maʻu ai e moʻui. He ko e meʻa naʻe misi ia ʻe he tokotaha ko eni tufunga lao, naʻe ʻikai ke fai ki ai. Naʻe ʻilo ki ai, ka naʻe ʻikai ke fai ki ai. Meʻa kehekehe kaungā Kalisitiane, ʻoku kehekehe pē ʻa e ʻilo e Tohi Tapu, pea mo e fai ki he meʻa moʻoni e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko e ʻilo Tohi Tapu ʻataʻatā pē pea ʻikai ke fai ki ai. Kuo pau ke ō fakataha ʻa ʻetau lotu mo ʻetau ʻilo, ō fakataha mo e ngāue. Tau maʻu ai e moʻui taʻengata. Hili foki pea toki hoko hifo leva ki he veesi 38 ki he veesi 42, talamai, ko e fononga atu ia ʻa Sīsū. Fai atu ʻenau fononga, manatuʻi tau ʻilo mei he veesi ʻuluaki, ko e taumuʻa e fononga ni ia ko e ʻalu ki Selusalema. Pea ko e matakolo pē foki ʻo Selusalema, neongo ʻoku ʻikai ke tohi ai heni ʻe Luke ʻa Māʻata mo Mele ko Pētani. Ka tau ʻilo tautolu ia he ngaahi kosipeli kehe, hono hiki tohi ko ē ʻe Sione, hangē ko Sione vahe 11, veesi ʻuluaki, ʻe afe ʻa Sīsū ki he talanoa ia ʻa Lāsalosi naʻe siʻi mahaki ia, naʻe ʻi ai hono ngaahi tuofefine, hono tuofefine ʻe ua ko Mele mo Māʻata ʻi Pētani. ʻA ia ʻoku mahino kia kitautolu ia, ko e afe ko Pētani foki ia ʻi he matakolo pē ʻo e hakehake pē ki Selusalema. ʻA ia ko e taumuʻa ia e fononga, nau kiʻi afe ai. ʻA ia ko e veesi 38 ia, ki he veesi 42 hoko ai ʻetau talanoa ki he ʻaho ni. Sai. Ko Māʻata mo Mele, veesi 38, pea lolotonga ʻenau fononga tokua naʻe ʻalu ʻe ia ki ha vilisi. Pea ko ha fefine naʻe hingoa ko Māʻata, naʻa ne fakaafe ia ki hono fale. Hangē ko e fakatalanoa nai, tau ʻilo ʻe tautolu ia meia Sione vahe 11 veesi ʻuluaki, ko Māʻata eni, ko e lahi ia, ko hono tehina ko Mele, ko hona tuongaʻane eni ko Lāsalosi naʻe fakamoʻui ʻe Sīsū mei heʻene mahaki naʻe ʻosi ʻo mate, hūfanga he fakatapu, fakamoʻui pea mei he faʻitoka. Ē? Kae kehe, hoko leva ki he veesi 39. Pea naʻe ʻi ai hono tehina naʻe ui ko Mele. Pea ko e fefine ko ia naʻa ne fāite atu ʻi he vaʻe ʻo Sīsū ʻo fanongo ki heʻene fakamatala. Kamata ko Māʻata naʻa ne fai e fakaafe. Afe atu ko ē ʻa Sīsū eni Pētani mo hona kiʻi fale eni, talamai, naʻa ne siʻi, manatuʻi mai ko e fononga ia ʻa Sīsū, ne hāʻele takai holo pē, ne nofo ʻi ha feituʻu ʻoku ne fai e talanoa, ʻoku ne malanga, ʻoku ne vahevahe moʻoni e folofola, ʻoku ne talanoa fekauʻaki pea mo e ʻEiki, ko e ngaahi malanga eni naʻe fai ʻe Sīsū. Sai, veesi 39 ia, afe atu ko ē ʻa Sīsū ʻo ne ʻafio ki he loto fale ko eni Pētani ʻo Mele pea mo Māʻata, talamai naʻe fāite atu ʻa Mele ʻi he veʻe vaʻe ʻo Sīsū, ʻo fanongo ki he fakamatala. fanongo ki he fakamatala ʻa e ʻOtua, fie fanongo ki he, pau pē naʻa nau fanongo naua ia ki he ngaahi malanga ʻa Sīsū ʻi he ngaahi fonua takatakai. Pau pē naʻa nau ʻosi fanongo kinaua ki ai. Pea ko e mahuʻingaʻia ha Mele he afe mai ʻa Sīsū ke fanongo mo ia, fiefia ʻa Pētani. Siʻi lata muʻa ki Pētani, talanoa ki ai e punake. Lata Sīsū ki Pētani, fiefia Mele, fiefia Māʻata. Naʻa tautefito e fakatalanoa ko eni, he fāite atu ʻa Mele fakaongo leva ki ha malanga. Fakaongo ki he ngaahi folofola ʻe tō mei he fofonga ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, hoko atu, veesi 40. Lolotonga e fāite, veesi 39 ia ʻa Mele, ko e fanongo ki he fakamatala ʻa Sīsū, veesi 40 talamai, kae fehākaaki ʻa Māʻata ʻi he fai ʻo ha teuteu, fuʻu teuteu, pea tuʻu mai ia ʻo ne lea, ʻEiki, ʻoku ʻikai te ke tokanga koā ki he tuku au ʻe hoku tehina ke fai tokotaha pē ʻa e teuteu? Ko ia ke ke tala kiate ia ke ne tokoni kiate au. Fāite atu ʻa Mele ʻo fanongo ki he fakamatala pea mo e folofola ʻoku tō mei he fofonga ʻo e ʻEiki ko Sīsū. Ko e veesi 40, fehākaaki holo ʻa Māʻata. Nofo ʻa Māʻata he ngaahi, hangē ko ē ko ʻetau fatu mahalo tau ʻilo pē kitautolu ʻi Tonga ke talitali e sola, talitali e fakaafe, tau fehākaaki holo, kumi mai ai, fai e ngaahi kiʻi meʻatokoni, fakatapu mai ha kiʻi ipu vai, fakamokomoko, ʻosi ko ia, fakamaau atu e kiʻi meʻa ko ē, fakatokalelei atu e teuteu ha meʻatokoni lelei, ke talitali e fakaafe. Ko e meʻa tau angamaheni ki ai. Nofo ʻa Māʻata ia, pe ko e ʻai e taha, nofo ʻa Māʻata he traditions, pe ko e tukufakaholo, culture, meʻa ʻoku tau mahuʻinga, meʻa ia fakaetangata ia kitautolu. Kae nofo ʻa Mele ke fāite ia ke fakamatala ʻe ia, fanongo ki he words, pea mo e fakamatala ʻoku tō mei he fofonga ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē? Sai, ko e ongo foʻi ngāue ia ʻe ua, fakatokangaʻi ange Mele, pea mo hono ʻulungaanga ko e tehina ia, fāite atu, fanongo ki he fakamatala ʻa Sīsū. Māʻata ē, ngana pē ia ko e lahi, ke ne sio fakalūkufua, fakamātuʻotuʻa ange, nofo ia ki he tukufakaholo, ke fehākaaki holo, ke teuteu e ngaahi koloa, teuteu e ngaahi meʻatokoni, ko e ʻuhinga ke talitali e afe atu ʻa Sīsū. Ko e ongo foʻi ngāue ia. Pea ko ʻene fakamatala ʻe Sīsū, fekau ʻa Mele ke haʻu ʻo tokoni mai kia au. Tokoni mai ki he ngāue ko ē. Te u hela takai holo au kae nofonofo pē ia ʻo fanongo ki hoʻo talanoa. Ko e foʻi ngāue ia, okay? And that's, ko e foʻi talanoa, neongo kiʻi talanoa nounou e 38, veesi 38 ki he 34, ki he 42, ka ʻoku mahulu atu ʻa ʻene mahuʻinga fakaʻali kiate kitautolu. Manatuʻi ʻetau kaveinga, ʻa e mahuʻinga ʻo e Tohi Tapu, mahuʻinga e folofola ʻa e ʻOtua. Tohi Tapu ko e folofola ʻoku tō ia pea mei he fofonga ʻo e ʻOtua. Sai, veesi 41. Ka ka tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki ai, Māʻata. ʻIkai tuʻo ua, Māʻata. ʻOku ke loto moʻua mo fekāmaki ki he ngaahi meʻa kehekehe. Veesi 42, ka ʻoku lahi ha meʻa ʻe taha, seuke, kuo fili ʻe Mele ʻa e ngafa ʻoku lelei, ʻa ia foki ʻe ʻikai toʻo meiate ia. ʻE te toe lau e veesi 42, pea ka ʻoku lahi pē ha meʻa ʻe taha, seuke, kuo fili ʻa e ngafa, kuo fili ʻe Mele ʻa e ngafa ʻoku lelei, ʻa ia foki ʻe ʻikai toʻo meiate ia. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakahinohino leva Māʻata. Māʻata, lelei pē ia. Fungani sai ʻaupito. Mālō ʻaupito Māʻata. Mālō ʻaupito siʻo tokanga mai. Ka kuo fili ʻe Mele ʻa e meʻa mahuʻinga taha. Fili ʻe Mele ʻa e ngafa ʻoku lelei taha, ʻa ia foki he ʻikai toʻo ia meiate ia. Fakatokangaʻi ange, Māʻata, teuteu e meʻatokoni mo e tukufakaholo, meʻa pē ʻoku mahino kiate kitautolu, hono ʻīmisi ko māmani pē ia. Hono tatau ʻona ia e matelie mo e ngaahi meʻa pē ʻoku tau tokanga, ʻa ia ʻoku meʻa lelei pē ia. Meʻa lelei pē ka ʻoku ʻikai ko e fungani ia. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku fungani taha mo lelei taha. Ka ko e meʻa pē ʻoku sai. Ko e meʻa pē ʻoku totonu ke tau fakatokangaʻi ai kau malanga, kaungā Kalisitiane, kau Uēsiliana. Meʻa lelei pē ia. Teuteu e ngaahi meʻatokoni, teu e ngaahi fakaafe, fua e ngaahi kavenga, meʻa lelei pē ia. ʻIkai ke tau fakataʻeʻaongaʻi. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻe tau toe mahuʻinga ange ai. Ke meʻa, ʻo e ʻai ia ke toe māʻolunga hangē ko Māʻata, ʻosi hangē eni ia kuo mahuʻinga taha ange ia ʻi he folofola ʻoku tō mei he fofonga ʻo Sihova, tō mei he fofonga ʻo Sīsū. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakamavahevahe leva e foʻi task mo e duty ʻo e ongo ua ko eni, e ongo tautehina ko eni ʻa Māʻata pea mo Mele. Pea ne hanga leva ʻo hili ʻa Mele, he ʻoku ne fili ʻa e mahuʻinga taha. Ka ko Māʻata, sai pē. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Meʻa mo hangē ko eni ʻoku tau talanoa ʻi he Luke vahe 1 he ngaahi veesi kimuʻa. Talanoa ʻetau ō malanga, talanoa ʻetau fakamoʻui mahaki naʻe fai ki he toko 70. Talanoa e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku tau fai, manatuʻi fai pē ia ʻi māmani. Ka ko e talaange ʻe Sīsū, sai ʻaupito pē ia. Meʻa fakaʻofoʻofa pē ia. Meʻa lelei pē, ka ʻoku mahulu taha ke mou fakapapauʻi ʻoku tohi ai homou hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui, ʻa e tohi ʻi hēvani, ʻi he tohi ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Kuo tohi ʻi langi. Meʻa ia ʻoku totonu ke mahuʻinga taha. So, ʻoku ʻalu hifo pē foʻi talanoa ʻoku tafatatau kotoa, ʻafotatau kotoa pē ʻa e Luke vahe 10 ia. Hoko hifo ki he talanoa ʻa e Samēlia mo e tufunga lao. Ē? Meʻa lelei pē hoʻo ʻilo ʻau ki he lao tufunga lao. Ka ko e meʻa mahuʻinga ke ke fai ki ai. ʻOua te ke halafaki ʻo hangē ko e Līvaite ko eni mo e taulaʻeiki ko eni naʻe ʻikai ke na afe ki he tokoto e kafo, kae afe Samēlia ai. He ko e afe Samēlia ko Sīsū ia. Fiemaʻu ʻe Sīsū ia ki he tufunga lao, ke ke maʻu au, ke ke hangē pē ko au. Ke u afe ki he tufunga lao, ke u afe ki he tokoto he tafaʻaki. Ka ʻoua te u halafaki. Ē? Hangē ko e halafaki foki ʻa e Līvaite mo e taulaʻeiki, mahuʻingaʻia kinaua he ngaahi meʻa ko ē. He ngaahi meʻa pē ia nunu movete ʻo māmani ko ē. Kae afe Samēlia ko Sīsū ʻene afe, mahuʻingaʻia ange e laumālie ʻoku tokoto ʻi he kauhala. Ē? Aʻu mai ki he talanoa ʻo e ʻaho ni, Maʻata, mahuʻinga pē ia. Mahuʻinga ʻaupito, fakaʻofoʻofa. Ka ʻoku mahuʻinga taha, ʻoku talanoa ki ai ʻa Mātiu vahe 4, folofola kotoa pē ʻalu atu pē, ʻoku ʻikai ke moʻui e tangata ia ʻi he mā pē. ʻOku ʻikai ke moʻui e tangata ʻi māmani. ʻIkai ke moʻui, ʻoku tau moʻui, yes, of course, obviously, that we are flesh, tau ngaahi kakano mo tau ngaahi, pau ke tau moʻui, pau ke ʻi ai ke tau ngāue, pau ke ʻi ai tau meʻatokoni. Hangē ko ʻetau ngāue he siasi, pau pē ke tau tuʻu tātānaki e kiʻi sēniti, ke ngaholo ʻaki e ngāue he siasi, fai ʻetau ngaahi kiʻi fatongia ʻo e siasi, ka ʻoku ʻikai ko e fungani ia. Ka ʻoku ʻikai ko ʻetau ō ʻatautolu hangē ko Maʻata, ʻo fai e ngāue tōtōivi mo ʻosi he siasi pea tau pehē tautolu ko e meʻa ia, pea te tau maʻu tokua pē tautolu e puleʻanga ʻo e ʻOtua ko e ʻuhinga ko ʻetau fua kavenga, ko e lī misinale lahi, ko ʻetau langa fale lotu, mo ʻetau ngaahi fatongia ki he meʻa. ʻIkai. Ko e ʻalu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, fou ia he folofola ʻa e ʻOtua, fou ia ʻia Mele, fou ia ʻia, sorry, fou ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ē, ʻa eni ʻoku ou fanongoa ʻe Mele. Ē, ko ʻeku talanoa pē ʻoku māfana ʻo hoku loto, ke fakamahino kia kitautolu, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa eni ʻoku ou fili, ʻa e fanongo ki he folofola. Ko hai e folofola, ko Sīsū ia. Folofola ʻa e ʻOtua ko e ʻEiki ko Sīsū, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha. Meʻa ia ʻoku fili ʻe pē, ke ʻuhinga ke tau maʻu, haʻu ʻa Sīsū ki māmani ko eni naʻa ne feinga, hangē ko ʻene folofola, naʻa ne talamai, ʻoku ʻikai ko e puleʻanga ʻo māmani, ʻoku ʻikai ko ʻoku ia ki he puleʻanga ʻo māmani. Ko au ko e puleʻanga ʻo langi. Naʻe ʻuhinga ʻeku haʻu ke mou maʻu ʻa e moʻui, ʻo maʻu ʻo lahi ʻaupito. Naʻe ʻikai ke haʻu ʻa Sīsū, yes, naʻe faʻitoho mahaki, naʻa ne ʻutu vai mokeli, naʻa ne fakaʻā e kui, naʻa ne fakaʻeveʻeva e pipiki. Yes, sai pē ia. Ka ko e meʻa naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū ia, ke ne hoko mai ki māmani, ke ne haofongi ʻoku vave puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ke tau teuteu hotau lau maha afe meʻa kovi fakatomala. Fai finangalo, ko e ʻuhinga ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talamai ʻe Sīsū, tau mahuʻinga ange kole ngaahi meʻa lalahi, kole puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ē, ʻoku ou tui au ko e hangē ko ʻetau ngaahi lotu kuo kinaʻia ʻe ko Sīsū Kalaisi, tapu pea mo ia he tau lotu ʻo kole, ʻoku ou mahamahaki, kole ke maha haku paʻanga, kole ke maha haku koloa, kole. ʻIkai. Pea fie lau, hangē ko e talanoa ngaahi ʻipiseli ʻa Sēmisi, ʻoku ʻikai ke tali he ʻOtua ia he tau ngaahi kole, he tau kole kovi, hūfanga he fakatapu, ʻoku tau kole ke tau tole ngaahi meʻa ko e ʻuhinga ke fakalato ʻa e holi ʻo e kakano hotau lotu, ʻikai. Fiemaʻu ʻe Sīsū ke ke kole meʻa lalahi. Kole puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hangē ko e talanoa ko eni ʻo e kaihaʻa kau. Talaange pē he kaihaʻa kau kia Sīsū ʻi he funga ko Sīsū, ka ke ka hoko ko e puleʻanga manatuʻi au ko e angahala. Kole meʻa lalahi ia. Naʻe ʻikai ke kole kaihaʻa kau ia, Sīsū fakahaofi kitautolu hangē ko e kole kaihaʻa kau ʻe taha. Fakahaofi kitautolu. Kapau hame ko e, kapau ko e Mīsaia, fakahaofi kitautolu. ʻIkai. Ko māmani ia. Kole ko ē he kaihaʻa kau leva ʻe taha, ke hoko puleʻanga pea ke manatuʻi ko e angahala. ʻIo, maʻu ia koe. Ke kole koe mei he ko e ko au e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko au ʻoku e puleʻanga. Ko au ko e hala ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko Sīsū ia. Ko e talanoa e ʻaho ni. Kole meʻa lalahi. Fai e ngaahi meʻa mahuʻinga ange. Meʻa mahuʻinga kotoa pē ia. Meʻa fakaongo, tautefito kia kitautolu, siʻi kau Uēsiliana, tau nima ongosia, tau fofonga mōfia, fai e ngaahi feilaulau, fai e ngaahi tuku moʻui, fai e ngaahi ngāue kotoa, meʻa lelei kotoa, meʻa fakafiefia, tau ō ngāue pea mo langilangiʻia, siʻi e ngaahi tō kakava ʻoku tau fai, ka ʻoku ʻikai ko e fungani ia, ko e meʻa ke fakamahino kia kitautolu. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻe tohi ai hotau hingoa he tohi, ʻe tohi hotau hingoa heʻetau fanongo ki he folofola, pea fai ki ai. Fai e finangalo, haʻu talanoa ki ai Mātiu vahe 7. Fai ki ai. Hangē ko hono fakamahino ʻe Sīsū kia Maʻata ʻa e fungani. ʻIkai ke ngata ai, hā leva e mahuʻinga e Tohi Tapu he Fakahā, tala mai, heʻikai toʻo meiate ia. Veesi 12. Ko e lelei mo e ngafa lelei ʻoku fili ki ai ʻa Mele, heʻikai toʻo ia meiate ia. Ko e kai ia, hūfanga he fakatapu, ʻetau maʻu meʻatokoni, kai fakaafe, tau foaki ʻo paʻanga ko e ʻosi pē ia, mo e māmani ko eni, mo e fuʻu sino ko eni ʻauha pē ia. Aʻu pē ki ha taimi kuo mahakiʻia hotau ngaahi sino, hūfanga he fakatapu, tuku atu ki faʻitoka. Aʻu pē ki ha taimi kuo motuʻa hotau ngaahi sino, tuku atu ki faʻitoka, ko hotau laumālie. ʻE kei toka ai ʻa e folofola, hangē ko e talanoa ʻa Sīsū, folofola ʻa Sīsū, heʻikai toʻo ʻa e laumālie ʻoku ngaohi ʻaki, pea ʻoku toka ai e folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku fakatau ia ki he puta, ko e laumālie ko ia belong to kingdom of God, to heaven. ʻE moʻui atu e laumālie ʻoku toka ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ne fai e finangalo ʻa e ʻOtua ke maʻu ai e moʻui taʻengata. Ka ko e laumālie ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai, toka ai pe ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻe ia e folofola mo fai e finangalo ʻa e ʻOtua, ʻe ʻalu ki heli. Ko e talanoa ia e folofola. Tau lea totonu pea tau lea moʻoni ʻaki. ʻOua te tau toe afe ʻa e meʻa ʻoku fakahinohino ki ai e folofola. Kae kehe, ko e ʻosi pē ia e kiʻi veesi ko ē ʻaho ni hangē ko e fakatalanoa, nounou feʻunga, ka ʻoku very fakamahino kiate kitautolu. Kaungā Kalisitiane, kau Uēsiliana. Tautolu kotoa, ngaahi fāmili, ngaahi tamai, ngaahi faʻē. Fakamahino ʻa e meʻa totonu ke tau fili ia. Tau ō pē ʻo fai e ngaahi fatongia. Meʻa lelei, ʻikai ke taʻofi ia. Meʻa lelei kotoa pē ia. Fai manava kavakava, ʻoua te tau fai fakalouiʻi mo fisi. Tau ngāue mo tau foaki e lotu. Ka ko e meʻa ke fakamahuʻinga kiate kitautolu ʻoku mahulu hake ʻa ʻetau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki ʻi he Tohi Tapu. He ko e meʻa ia, Tohi Tapu mo e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻe fai ʻe Mele, ʻe tō ia ki hotau laumālie. Pea ʻauha hotau sino, kae tolonga atu ia. ʻE tolonga atu ia ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻO kapau leva te tau ō ʻo toka ʻi faʻitoka mo hotau kiʻi laumālie ʻoku ʻikai ke toka ai e folofola ʻa e ʻOtua, tā ko eni ʻalu ai pē ʻana ki he feituʻu, ke ʻosi meaʻi, pea u laveʻi ʻa e feituʻu ko ia. ʻI he ʻaho ʻe fakamaau ai ʻa māmani. ʻIkai ke ko e fakamāʻopoʻopo pē ʻetau kiʻi ako Tohi Tapu ʻaho ni mei he kiʻi talanoa nounou ʻo Maʻata pea mo Mele mo ʻenau kiʻi fepōtalanoa, ka ʻoku mahulu e mahuʻinga kiate kitautolu, ko e mahuʻinga e Tohi Tapu, taimi ʻoku tau lau ai e folofola. Taimi ʻoku tau kai ai e folofola fakatapu ki hotau laumālie, ʻoku toka pea ʻoku tupu. Lea ki ai e puna, ko e lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. Te ne hanga ʻo tupu, pea tupu, pea fua ia hotau laumālie. Pea te tau tolonga e laumālie, ʻauha e sino ia. ʻAi tolonga atu e laumālie ʻoku tō ki ai, ʻoku ne fanongoa e folofola ʻa e ʻOtua pea fai ki ai, ke maʻu e moʻui taʻengata ʻo hangē ko ia kuo fai ʻe Mele. Pea ʻoku ou tui ko e koloa lelei ia, fakalotolahi ia kiate kitautolu, mahuʻinga pē ʻetau fai ngaahi ngāue kotoa pē ʻi he māmani ka manatuʻi, ko e māmani ʻosi, māmani nunu movete pē, ʻauha pē ia. Meʻa mahuʻinga taha ʻoku tau tokonaki hotau laumālie, ke tolonga atu ʻetau laumālie, ke tolonga atu ʻetau moʻui hotau laumālie, ko e ʻuhinga ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi ia. ʻA ʻene hono sino mo hono taʻataʻa, ke tolonga atu ia ke tau ʻinasi he moʻui ʻoku taʻengata. ʻOfa ke ta fai tāpuekina kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai, mo hono folofola ko eni, ofongi pē kitautolu, toe tesi pē, toe sivisiviʻi ʻetau moʻui. Ke mahino ʻio, lelei kotoa pē meʻa naʻe fai ʻe Maʻata, ka ʻoku fungani hake ʻetau faite, ʻo nofo he lalo vaʻe ʻo Sīsū. Anga fēfē he ʻaho ni, tau lau folofola, maʻu e faingamālie, lau e folofola ki he loto fale fāmili, kitautolu ngaahi mātuʻa, fakasiʻisiʻi e ō ʻaho ia he inu kava mo e ngaahi ngāue kotoa ke nofo ʻi ʻapi, ke lau ʻa e folofola, kiate koe, lau ʻa e folofola, lau ki he fāmili, malangaʻi, vahevahe, tautolu ngaahi faʻē, ako e fanga kiʻi veesi lau, ko e folofola ia, ko e meʻa ʻoku fai ʻe Mele. Tau faite, nofo ʻi he vevaʻe ʻo Sīsū, lau ʻa e folofola fakaʻaho, pea tau lotu, ko e ʻuhinga, ko e hā, mo hono mahuʻinga, ʻe tupu, pea ʻikai mavahe ʻa e folofola mei heʻetau moʻui. ʻO lea ʻoku tau aʻu ʻo maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ko hono fakakoloa. ʻOtua Māfimafi, Fakafetaʻi e folofola ʻoku ne ʻomai e ʻamanaki mo e mahuʻinga, ʻo fonu kimautolu he mahuʻinga hoʻo folofola. Naʻa kuo mau fakamamafa he ngaahi matelie, he ngaahi kanotuʻa pē, he ngaahi ngeʻesi pē ʻa e lotu ia ʻi māmani ko eni. Naʻa kuo tō ai ʻemau fakamamafa, kae tukuange ʻemau fai ʻa e meʻa moʻoni taha ko e fanongo ki he word, fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, logos, ko koe ia Sīsū. Tuʻu ia, tō ia pea tupu pea fua homau laumālie, ke tolonga atu homau laumālie maʻu e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi. Fakalotolahi ʻaki kimautolu, tāpuekina siʻi kaungā fanongo kotoa, kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane, siʻi ngaahi fāmili, ngaahi tamai, ngaahi faʻē, siʻi kau talavou, kau finemui. Tāpuekina kimautolu fakataha pea mo e folofola, ʻo fonu ki heʻemau moʻui e mahuʻinga, ʻemau nofo ki he moʻoni ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻIlonga e feinga e ngaahi tangata he ʻaho ni, e poto e filōsefa mo e filosofia e saienisi ke leʻei kimautolu mei he moʻoni ʻa e folofola. Ka ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona ʻEiki, fakatuʻu maʻu muʻa e lotu, fakatuʻu maʻu ʻa e siasi, fakatuʻu maʻu homau, fakatuʻu maʻu ʻemau moʻui fakafoʻituitui ʻi he moʻoni ʻa e Tohi Tapu. ʻA eni ko eni ʻa e fai ʻe Mele fakatatau ki he folofola ʻa Sīsū. Tāpuekina ki he ako Tohi Tapu, tāpuekina mo koe Sīsū, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Mou meʻa ā.